Komunidade ho naran Acácio da Costa Guterres, ho nia família obrigadu tenke hamamuk fatin ne'ebé durante sira uza hodi hela, tanba rai ne'ebé sira okupa ne'e rai Estadu. Momentu ne'e kedas señór mós mai kedas aprezenta, katak dehan sira mós sei bá hasoru sira-nia advogadu. Entaun mós hein katak sira bele bá fali tribunál para konfirma oinsá prosesu ida-ne'e. Maibé haree ba estatutu rai ne'ebé mak iha, estatutu rai ne'e hanesan rai peninggalan, uluk ema sidadaun Indonézia nian, depois ita 99 ita hili, ita ukun rasik an, referendum hili ukun rasik an, entaun ema sira-ne'e fila fali ba sira-nia rai, entaun rai sira-ne'e abandona. Entaun se abandona iha 99, Estadu mak tenke administra hotu. Entaun Estadu administra liuhusi Ministériu Justisa, iha Diresaun Nasionál Terras e Propriedade sira-ne'e mak sei administra hotu rai sira-ne'e. Ha'u mós la hatene katak durante sira hela ne'e sira halo ona prosesu levantamentu ba rejistu ka lae. Entaun ida-ne'e maka depois prosesu ne'e iha dala rua, iha uluk primeiru, sabe, se Bebonuk seidauk sai suku, se iha suku Comoro, iha ona prosesu, depois prosesu despeju administrativu la'o, maibé la konsege, paradu tiha. Entaun foin daudaun ne'e maka konsege husi Terras hato'o fali ba parte tribunál, entaun tribunál sai desizaun para atu halo despeju administrativu ba ema sira ne'ebé mak okupa hela fatin.